Тунаарар, көҕөрөр, убайар урсуннаах, туората көстүбэт, устата биллибэт, балкыырдаах бааллардаах баараҕай байҕалым бааҕынаан барылаан өрүтэ мэҥийэн, күлүмнээн көҕөрөн күндээрдэр даҕаны күрүлүү-харылыы дьалкыйа тураахтыыр. Томтойон дыгдайан, үллэҥнээн, түллэҥнээн, толбоно убайан, килбэйдэр даҕаны, күннэри-түүннэри күллүргүү-халлыргыы, күүгэнэ оргуйа, көрүлүү-нарылыы, халлааны харбаһа, халыҥныы-харылыы, хараара-бараара Эппэҥнии тураахтыыр, хараарбыт барыырбыт былыттар көттүлэр, халлааммын саптылар, таҥнары дьайдылар, чалҕан дапсыйда, этиҥим ньиргийдэ, часкыйан чыскыйан сатабыт оргуйда, өрөгөй бааллардаах байҕалым барахсан өрүтэ мэҥийдэ, төлүтэ тэбиннэ. Балкыырдаах дьалхаана абаран-сатаран, баараҕай бааллара баргыһан бардылар, ыһыыран-кыһыыран ытылла түстүлэр, ыдырыс-быдырыс кыынньан таҕыстылар, өрүтэ тэптилэр, төлүтэ бардылар, өрөгөй өһүмэр дорҕоонум доргуйда. Тыыраахым биистэрэ баалларын үрдүнэн тыкаара көттүлэр, таҥнары тайдылар, ытаһан, ыллаһан аймана түстүлэр, ытыллан, ыһыллан, байҕалым барахсан, бааҕынаан барылаан, баалларын балкыйда, барааран, харааран харылыы дьалкыйда. Уруйа улааттын, балкыырдаах байҕалым баалланарын курдук, бассабыык баартыйа барҕаран таҕыста. Баттаммыт омукпун бассабыык баартыйа батталтан таһаарда, баспытын биллэрдэ. Үллэр долгун курдук үлэһит сэриитэ үксээтэ, үрдээтэ, үрүҥнэри үүрдэ. Батталга баҕарбыт, баандабыт баранна, тэмтэрийбэт саргы тэҥнэһиибит кэллэ. Кыскыйар тыыннардаах, кыыдааннаах дьыбардаах, төрүөбүт дойдубут төлкөтө олордо. Сахабыт сиригэр самныбат саргыбыт сандааран күндээрэн салаллаахтаан кэллэ. Кэхтибэт кэскилбит кэрэлэнэн кэллэ, охтубат соргубут оҥоруута турда. Бассабыык баартыйа батталтан таһаарбыт урааҥхай сахабыт уруйа улааттын. Мимоза Сайаҕас салгынтан сандаарбыт саатыган, алаарбыт тэтэрбит, аалай тунаар түспүт, көҕөрбүт-наҕарбыт, күндү сэбирдэхтээх, мичиҥниир сарбынньах мимоза барахсан, кэхтэри билбэккэ кэрэ кэскиллэнэн, үтүө дойдуга үүнэн турдаҕыҥ. Дьаҥ-дьаһах баттаабыт, дьол-соргу тумнубут, сордоох-муҥнаах дьонум, сору-муҥу умнан санньыйдар даҕаны, санаалара сайдан харгыстар даҕаны, харахтара сырдаан, эриэккэс бэйэҕин эҕэрдэлээн туран, үтүөҕүн көрөн үөһэ тыыныахтын. Платон Алексеевич Ойуунускай атырдьах ыйын сүүрбэ күнэ 1923 сыл. Сайаҕас сандал саас күөх урсун күөнүгэр күн уотун күлүмэр балаҕан иһиттэн баҕана төрдүттэн ойоммун оонньооммун Дьэргэйэр долгуйар дьэргэлгэн уотугар дьиэрэҥкэй тэбэммин, дьиэрэтэ туойаммын, доргутуом, долгутуом. Билэҕиэт, билбэккиэт, сир ийэм иэнигэр, симэҕин үрдүгэр күн күлүм уотуттан, күөх унаар урсунтан, ырыаһыт ыччаккыт дьон-норуот дьолугар, дьол-соргу туһугар тускулбун тутаммын туойаахтыы турабын.